Oke guys, ini tadi ada kendala R233-nya itu macet pinnya guys. Ternyata setelah bermodalkan alat pinjem, ini kita buka L bintang kecil-kecil ini. Nah, ini ternyata di bagian dalamnya kotor guys. Tuh, ini ibaratnya orang jomblo ini nggak pernah dipakai nih, jadi ngerak. Oke, caranya tadi itu dua konektor ini kabelnya kita pakai solder ya. Jadi oke, kita habis ini bersihkan ini bagian dalamnya agar nih pernya ini yang macet nanti bisa jalan lagi dan bisa nyepring lagi, katanya orang web store ya. Nyepring guys, mentul-mentul. Oke, sebentar kita bersihkan karena nggak ada yang pegangin HP-nya, jadi saya skip aja dulu ya. Oke guys, ini jadi setelah kita buka ya, ternyata bagian pernya ini beneran ngerak guys. Ini tadi di pin konektornya. Oke everybody. Nah, ini pin konektor yang kuningan tadi, setelah kita bersihkan ternyata pirnya bisa terlepas. Nah, ini pin konektornya kotor. Ini pirnya alhamdulillah nggak putus ya. Tapi misal kalau putus, kayaknya ini masih bisa diganti dengan pir Brostel. Kalau teman-teman nggak tahu tim Brostel, karena kita itu berkompeten di bidangnya otomotif ya. Jadi kita pakai substitusinya di motor bagian onderdel motor ya. Itu. Jadi nanti vape kita bisa jadi modifikasi gitu loh, auto custom. Nah, ini dia tutorial saya. Ini tadinya pirnya juga lembek di sini. Setelah diperbaiki sekarang udah bisa lagi. Itu berkat arahan saya guys. Nah, dan pedal belakang. Oke, coba pegangin bentar guys. Oke guys. Nah, ini jadi nanti pirnya ini kita bersihkan. Tuh, alhamdulillah nggak putus ya, jadi masih bisa dipakai ya. Ini yang penyebabnya nggak bisa nyepring guys ya. Nah, ini ternyata bagian ini konektornya kotor. Nanti kita bersihkan tuh kan, kotor kan. Nah, kita bersihkan ini. Oke, ini kayak butuh waktu sedikit, mungkin sekitar 5 menitan untuk membersihkan. Saya skip aja dulu ya. Oke, nah ini jadinya seperti ini ya. Ini udah bisa nyepring lagi nih. Bentar. Tadi kan nggak bisa nyepring, sekarang udah nyepring loh. Tuh kan, mentul. Tuh kan? Oke. Loh, Oke. Ini sekarang karena konektornya udah bisa nyepring lagi ya. Sekarang kita mau sambung lagi. Ini kita solder di bagian konektornya. Teman-teman siapin solder aja lah. Pada umumnya aja sih. Jadi ini kita solder untuk bagian konektor. Oke, ini membutuhkan proses penyolderan ya. Nanti setelah saya solder saya tunjukin. Oke, jadi sekarang ini udah terpasang ya. Jadi teman-teman bisa lihat.
sekarang udah terpasang ya, jadi teman-teman bisa lihat ini konektornya udah jalan. Bisa teman-teman lihat jelas ya. Nah, sekarang kita pakai drop ya, kita pasang. Oke, sekarang kita pasang baterai. Kita lihat mantap. Oke, jadi untuk cara benerin konektor Hociq R233 yang macet, teman-teman bisa buka dengan cara tadi ya, di springnya ya. Mantap guys. Oke, terima kasih udah nonton tutorial cara benerin konektor pin R233. Salam Vepo.